Pabra long le lang mana kai lang mari nai lang mana kai lang mari nai thui na kai thui thanai kuni ri kai kuni sanai kuni ri kai kuni sanai ko kai ke puja tong nai kai pana dili thang chong nai puja hi ke puja tong nai morna hai to moronga jina hai to jiwonga tu hoga dekha jayega pabra long le Ini korupsi yot ninggai ini long travel ini coba nahni ormani. Oh movement oh coba di berasal kebang mana coba kai peka. Oh bro puila kaisa himani. 25 kilometer himal thangli tongo David Morasin. Bosu jorati sakses nai khaklai. Sung sai mano agibo sini Mahatma Gandhi ji bobong ma ke himja kintu bo ang je sai man mote bo bision kai 200 kilometer to himo. Amo kinta 1000 kilometer. Amo kini pura India wo kaisa lai buma sijak nai kini joto di prasani bagai pura nung je kun politics khaitong di kintu amo haike ke bo bachana kere tabo kini David Morasin sar bo mai ke stand hata agos kora to Delhi thangai pura jontor montor bo oroni je naikol nai Amit Shah ji kini Home Minister Pradhan Mantri bo bai thangai kini oroni di prasani je manani tongmani chini odi karno bothangai sanai hinai tabo himui tong David sarno chong je bumung nama jora tabo ko sibsini bo jong palbo baka samung kayo David sar hai borok khoroksa chini sikla thankrak no amo haike kisa kagos kuchi berese nima bai bomani gla khai sungbom khakayo chungbo bilip khai bono bo amo haike kagos berese kansari ja kangka haino Guwahati jora thang khainai hinai amo haike nokhriya bo tabo social media bisingko news koi onno dofani borok tai noga chu tongnai chinti prasar bo koyekjona amo haidok chiyo je bo Guwahati jora thangka giro khainai oni lam kosa thage phiro khainai kintu last to jokhon Delhi thangai chogoi jontor montor bus kangwa protest khaipro je sanara tamung nai bo tam bini bagai thangba bo chini jotoni bagai thango chung tabo je aram ge tongo chung tabo Tripura rajyo census khlai kai adum chumari jeta luko gonona gangkai ang je saiman mo mote ocha pran kisa khanaka chung 13 hoite 14% chong sinai 100 jona wo jodi chung 13 jona kai chung tamung sinai chung Tripura rajyo tabo pura green naka nini je tongkai cha thai man thai abono 1% no jokon chogoinai chini kono ostitto khrinai abon magai anslai taibo sinai ko tongo sikla bisingo pano okra bisingo pano nogo ato wansung nai di chini hawo onek dofa tongo obar hastiwo adi borne sadon tongmani kinto boro wansogya step haya chini tongmana jan nogo ato tong building tisoi tongka kebo chakri khaika rangun ka ini tongkhang gala nong saichung bolo ke bono no sinai krimi thanai abon bagai ang jotono koyo chung bahaike gati tabuk je chungno naikongai tongsuni abo to nor joto thaiman chungno naikongai sabo tongti prasadi bagai naikoli tongo tei debo nor sabo tini thangai tongo boro hai boro tongsuni ni chung logiri woi sini safeguard chung ke manar nai ang lukorno joto no koyo norok thangmai abono David Morasin sarno mutai thangban suridi je boka ham kren thangai Delhi jontor montor thangai chini ki prasan bagai kok saima